kwĩw'a na ũngĩ. Ngwenda kũkũlya ĩũlũ wa ndĩvi syaku. Nĩsĩ ve ũtonya kwĩthĩa asya, hii jina ya Rafiki ni kubwa sana, lakini sasa hajui kama hana pesa ya kutosha, pesa kidogo labda utamruhusu alipe polepole, you know, na ayasya, ai, nditonya ĩsyĩtwa ya Rafiki ni nene nũndũ ĩsyĩtwa nĩyo yĩvo. Ndĩvi isu ti nene, na ilinganaa na ũũ ũmwe kũthi ũla ũngĩ. Nĩwĩsĩ kana andũ maiwaĩte ũũ ũmwe. Kũu kĩla ũwau twĩvasya kũlingana ũwaĩte kyaũ. Ĩla twoka twa kũthima tũmanyaa thĩna waku, ũtonya kũitwa ndawa syĩva, nĩ ĩvinda yana ata. Kũu ndũkakĩe kwa Rafiki Herbal Clinic. Ndĩvi isu ti nene, Doctor Mwĩthya nĩ mũthũkũmi wa Ngai na nĩwĩthukĩĩsya is a mission clinic, na nĩtwĩthaa twĩenda mũno kũtethya na kũnengane motao makonetye mĩĩle, mĩkalĩle, na pia ũtũmĩi wa ndawa na kĩw'ũ. Kĩu tiamina, ve ũseo ũvĩtũkĩte ũsu wa Rafiki Herbal Clinic, tivo wĩ. Kwethĩa wĩ vau wĩ mũwau, nũkwĩw'a wĩ na mathĩna, tafadhali usijiekee ugonjwa, ndũkekale na kyalye kya mwĩĩnĩ kũthooa painkiller, tambũka nthĩnĩ wa clinic. Ithyĩ ũyĩelesye, ona no ũvike ũkethĩa ve na ofa mũthenya ũsu ũkaitwa mana, lakini hatujasema tunatibu bure. Twĩka kwasya kana ndakĩtalĩ nĩ ya vata wa ũima waku mũseo kana kũvoa kwaku mbee wa i mbesa, mbee wa anything. Na nĩw'o kĩtumi wĩ na mwanya wa kũthi kwona ndakĩtalĩ mana, imagine free consultation. Ithimi syonthe nĩ mana. Wĩ na kadi ĩsu ya silingi 500, you can move, ũthi Mũilovi, ume vaa, ũthi, yani vala wĩ, vala wawaĩa. Lika nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Ndawa nĩ ila, na ndawa syo ti sya kũtumbatumba na mĩtĩ. Nĩ ndawa syĩsovetw'e kĩ ũmũnthĩ, kana ila tũsyĩtaa modern, ve na sya mbeke, ve na sya syrup, na ndawa isu syonthe nyie tomo nitũmĩĩte ndonya kwasya they are good. Wĩtaa kyaũ? Tũitaa maũũ me kĩvathũkany'o na maũũ ala memete kũvoya masivitalĩnĩ. Tweka ũkunĩkĩli nĩtwonete kana maisha ma andũ aingĩ nĩmethĩte makĩkala na mowau, manyw'a ndawa kĩlungu kĩasa, na ĩngĩ ũkethĩa mathĩnĩkw'a nĩ mathĩna mũndũ ũtomanya awaĩte kĩ. Nĩkwĩthĩa athima kĩ ti mũwau, athima kĩ ti mũwau, lakini ew'aa mwĩĩ wake ũkyalya, ew'aa mwĩĩ wake ũtekwela. Amekonyo painkiller, ũnambie ndikambĩla ũnywe painkiller. Daktari alisema nisikunywe painkiller. Ĩla wanywa painkiller mũno nĩsyambĩaa kũ affect ĩtema, nĩsyambĩaa kũ affect mbio, na ingĩ syasoea nĩsyambĩaa kũsababisha mwĩĩ waku kwĩthwa wĩ resistant kwa ndawa. Kũu ona ti painkiller syĩsyoka, kwĩ andũ me vata na kĩla vina tablets, tablets, ndawa ii, ũnywĩte mĩthemba mingĩ syambĩaa kũ react mwĩĩnĩ kwaku. Na ĩ nthakame ũkesa kwĩthwa kana nĩyazoea ĩ ndawa, na ĩla yaethwa ĩ immune, nũkwĩthĩa kana ona watũmĩa ndawa ĩla wĩ mũwau syĩkũtethya. Kũu twĩasya kana thoka Rafiki Herbal Clinic nĩtũkũita mathĩna makonetye joint na arthritis. Isu nĩ syalya sya malenyũ, malangũ maku makyalya, syaa sya moko kwĩtha ndũkũnza ngũmi, ndũtambũkya syaa syaku, kũu ituo w'a tokuĩte mũio mũito, vaa ngingo w'a ĩna woo, na ĩla ũsu aliko jointinĩ, kũvĩndũka kwa mũndũ na aivĩndũka na thĩna, kana aikumana ew'a thĩna, kana vaaya kĩnyunyu mũongo kwĩtha akumana, kana asũnzũ vala kyoonĩ ũkona aokĩla, ethiu mbola, mbola, mbola akiũkĩla. Kĩla kĩngĩ ũkonaa mũndũ aikinya, to kwĩw'a, to kũtonya, to kũthua, nũndũ wa mũtambũko. Mũtambũko nĩwĩsaa joint, ĩla tũmĩtaa rheumatoid arthritis. Rheumatoid nĩ ũũ wa tear and wear. Ii joint kwĩtha sirĩvĩtũkana kwa vinya. Nĩkĩ? Ĩla lubricant ĩthaa jointinĩ nĩkaũkĩte, nekete effect katika cartilage na katika tendons. Ũketha kwĩtha mavĩndĩ maku nĩmokaya ĩla mavĩtũkana. Kĩla kĩngĩ, ve andũ makwataa rheumatic case, ũketha nũkwanda syaa sya moko, nũkwanda maũ, kana mwĩ ngalĩko ĩmwe nũkwanda. Ĩsu nĩ rheumatism, na nĩetawe mũno mũno nĩ thĩna wa attack ya immune system. Nĩtũkwataa thĩna wa gout, wingĩ wa accumulation ya uric acid nthakamenĩ nĩetaa effect. Ũtũmĩi mwingĩ wa nyama sya ũvĩvya, ala mendete kũtũmĩa mũnyũ mwingĩ, nĩwetaa effect ĩno ya gout. Na gout yũkanasya mũndũ ayambĩa kwĩw'a aimba, syaa sya moko ikĩvuvĩa kũu joint, kũu manyonga ma kĩuno, mau make, kana mau makĩvuvĩa edema, watotioko na kũkwĩtĩla na ima vu nthĩnĩ. Ve andũ makũkwata kwona mũndũ ena thĩna wa mũtambũko, na akew'a ngo, mavĩndĩ make ta motulĩka ngo, ngo. Sũsũmala kuwa mamba ngo, ayũkĩla mayamba ngo, na ũketha ew'a, ũketha nũkuwa etembea kavola, ndotembea ũnonekala movement wĩlya. Nĩtũkũita thĩna ũkonetye mbio, kidney nithũkũmaa kwa blood cleansing, kũ purify nthakame, lakini nĩkũvika vandũ ũketha mũndũ ũsu, i mbio siũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. nĩsyetae kyalya kana kũfail, ũketha sitothũkũma. Ũkew'a kĩnyunyu ta kĩkusĩtw'e, ta kĩ mũongo, ta wĩna woo, na ĩla ĩngĩ kuma mĩtũkĩ mĩtũkĩ, frequent urination, na ĩla ĩngĩ nĩ kũemwa nĩ kuma kana kũvinga a maumo. Nũkwona andũ ala akũũ mambĩa ũkwatwa nĩ condition sya mũndũ kuma aitũmĩa mũvĩla, kũndũ ekwata thĩna wa ũtemwa nĩ maumo, kana wĩna burning sensation. Ĩla wathi kuma na ũtemwa nĩ a maumo, mauma mena langi mũtune, kana yellow ingĩ, kana kawia. Kĩla kĩngĩ nĩ kũkwatwa nĩ thĩna wa mĩthemba ya infection ta UTI, STI na STD na candidiasis, kana mau ma mĩtambonĩ. Kwĩw'a wĩnewa nĩ siri syaku. Mbio nĩsyetaa effect katika mũveleki wa maumo, kana kwĩw'a wĩna heavy bladder, ũyikala ũyumanga mĩtũkĩ, kana ũma kwĩtha nũkwenda kwĩw'a wĩenda kuma ĩngĩ. Nĩtũkwona andũ angĩ maikwata thĩna wa mawau ala makwataa aũme na makwata aka. Aũme nĩmakwatwa nĩ prostate, inga ikyambĩa kwimba, kana akwata nĩ kwimba ĩtunda ĩmwe kwĩvuvĩa. Ve kĩngĩ kĩthĩtwe kĩthinia mũno aũmenĩ, na nĩtũũneena nĩkwĩtha kana aũme mekw'o na methĩĩtwe mayũka Kĩlafriki na mambĩa ndakĩtalĩ nũtũtethetye. Nĩkĩ nĩ makwatĩte mũtetezi? Nĩ thĩna wa low libido. Low libido nĩ thĩna ũkwataa andũ aingĩ, na aingĩ nĩmatethekete, na nĩtũkũtũmĩaa ndawa ona wĩ vaasa, ona yu nũmũtũma ndawa kwa mũndũ wangũnĩa simũ, ekũndũ kwĩtawa ĩkũtha, na namũtũmĩa ndawa. Nĩkĩ? Nĩkwĩtha ndawa ii nĩ nzeo. Mũndũ ũme etha wĩna ngalĩ ya ũsukuma, network ndĩkw'o, kĩĩma kĩĩ ũndũ kwambata, ũka Rafiki Herbal Clinic yu, navika mambĩaa, "Ĩ ndakĩtalĩ, kĩĩma kĩĩ twĩkwĩka ata?" Yu mambĩtaa kĩĩma kĩĩ, na kwa maana wamepata jina zuri. Nĩasya matatizo kama hayo, usinyamaze. Nũkwatwa nĩ depression. Ĩla ũkwĩtha wĩkũlya mokũlyo, ũkwĩtha ndwamba ũsũngĩa, ũikoma ũkũta, ũsyaĩsye ũkũtanĩ. Nĩasya nĩngũita mathĩna ma aka. Condition sya aka syĩthaa mbingĩ, ta wimbo wa mwana kana fibroid, thĩna wa bleeding, kana nthakame kyumwa kelĩ katatũ, kana discharge ĩtothela, kwĩthĩwa sehemu sya siri, kana mũndũ mũka wĩna wimbu waũnĩ wa mwana. Nĩtũitaa mũndũ mũka akwatie mwana ũmwe, ndakwata wa kelĩ. Kwimba nondo kana kwĩw'a ĩkalimbĩte nondonĩ, kana wĩna mathĩna ta angĩ ta asu. Kũkumwa nĩ kĩko sehemu sya kĩnthĩnĩ, yo na nthakame yuma ĩna mabonge machafu, kana ĩ period kwĩ matukũ maingĩ, mathĩna ta asu. Mathĩna asu onthe woka twamba ũthima na twĩthĩnĩkĩa ũndũ vaĩlĩte, tũkĩita mathĩna ma ndetema, typhoid, malaria na amoeba. Kwĩwa nĩ mũtwe, itau sya nda kana stomach ulcers, acid mbingĩ ĩvunĩ, kavoo ka kũkwetea mathĩna. Nĩtũkũita thĩna wa kĩthũi, wĩkoa na thĩna wĩna pneumonia. Ta ikwĩ mbua, andũ aingĩ mavevaa na thĩna, kĩthũi kĩkusya sui sui nthĩnĩ na kũtonywa nĩ syambo. Nĩngũita skin kana ũu wa kĩkonde, kĩsyũlĩka ũyumwa nĩ itau, makũndũ kana iea. Nĩtũkũita thĩna wa mũtwe kwalya ngalĩko ĩmwe, migraine headache, kana mũtwe waku nĩwalasya ngalĩko ĩmwe na wĩw'a wĩ mũito na nĩ ta ũkwenda kũnwa nĩ stroke. Pressure na nthakame nĩtũitaa. Kwĩkũnwa nĩ ngoo ĩkũna mĩtũkĩ mĩtũkĩ, kũveva na thĩna, ĩla walĩsa ilĩso kana wĩtheea, kana ĩngĩ nũkua wĩno wa mana, kana ngoo yaku nĩkũkũna mĩtũkĩ. Pulse rate ĩla ĩkwambata nĩ kũsababisha thĩna wa mũtwe, na ĩngĩ nĩtũtonya kũkwata thĩna wa ĩ ngoo kua ĩ ndĩtu. Sukali naw'o nũetae kuma mĩtũkĩ mĩtũkĩ, woni wa kĩw'ũ ũtothela, nzaa mbingĩ, na kwĩkala umaĩte. Sukali nĩtonya kũsababisha mũndũ kũkwata kĩtau na kĩkema ũvoa. Mathĩna asu onthe nĩthĩnĩkĩa Rafiki Herbal Clinic, tũiita metho na tũiita matũ na mathĩna angĩ maingĩ. Ĩndĩ kũna namba isu syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Twamina kĩlungu ti oyu, na ĩndĩ ũtumanye ndakĩtalĩ. Book appointment as early as now. Kwĩsĩla kwa 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722100900, kana 0788442255, na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0710990088, na namba isu syonthe nĩ sya kliniki kya Rafiki Herbal Clinic, kĩliniki kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mũseo na kĩla kyũkĩte vo kwondũ wa kũkwaĩlĩlya ũima waku wa mwĩĩ. Kwoou ethĩwa wĩ vau na wĩ na mathĩna asu ndakĩtalĩ waweta na angĩ ũtonya kwĩthĩa atanaweta, tafadhali osa mwanya na wĩtambũka nthĩnĩ wa kliniki kya Rafiki Herbal Clinic kĩla kĩ vakuvĩ naku. Ndakĩtalĩ, nĩngwenda twambe ũmanya maovisi asu asyaĩ, twĩtĩaa kũndũ kũseo, ziko wapi hizo clinic? Clinic. Kwanza twĩna ũtanu mũnene, twĩna website yitũ. Ethĩwa nĩ mũndũ yu kwenda kwĩka booking, akalika katika website yitũ. Twĩna website ya Rafiki Herbal Clinic, na wamina kũi katika website isu, andĩka Rafiki Herbal Clinic, ĩkakũvingũĩa, nĩkũkwony'a branch sitũ, nĩkũkakũnenga direction. Wow, na, congratulations. Na twendee nesa mpaka nthĩ ya Tanzania. Maovisi asu monthe me vau, nũkwona products sitũ nthĩnĩ wa website ya Rafiki Herbal Clinic. Thank you. Branch ĩla nene ĩ Dar es Salaam, Tanzania, Makumbusho Complex, na Mlolongo, vaa vakuvĩ na 3D Hotel. Mlolongo nĩ vaa vakuvĩ na Automat Supermarket. Papa nethwa 3D, ũteli wa 3D vaa nthĩ, ve supermarket ũkwĩtwa Automat. 3D ĩ ĩũlũ witũ, na ithyĩ twĩ vaa ground floor. So, twĩ next Automat Supermarket. Vaa forever ya yellow, kĩla mũthenya tũvingũĩte. Na Saturday taũni tũyũka Mũlolongo, wĩtha nũkwenda kũkomana nake ndakĩtalĩ ũka, akũite na wĩkomana nake. Mũsyĩnĩ wa Masakũ tũitaa kĩla mũthenya, nĩvo twatinda ũmũnthĩ, wĩlika malikiti ya mboka umĩte town, uma Cooperative Bank, kĩla tawendete sokoni, twĩkwate na Rafi Supermarket na tũitaa kĩla mũthenya. Na mũsyĩnĩ wa kũya kũndũ kwĩtawa ngalĩko sya Kibwezi, tũitaa kĩla mũthenya vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Kibwezi, tũkwate na Tumaini Clinic sivitalĩ kwa Chula, kyu nĩ clinic kya kĩla mũthenya. Wote tũvingũaa kĩla mũthenya, na Wote nĩwĩlika malikiti ya mboka katikati wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel. Wote tũvingũaa kĩla mũthenya. Na wenda kũmana nake ndakĩtalĩ mwĩthĩa ũka Friday next week, tũketha matukũ 28, na ngethĩa Wote tũkomane ngũite. Kitui tũitaa kĩla mũthenya, na Kitui twĩ Mũlimo ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na twĩ vaa ĩũlũ vakuvĩ na Cooperative Bank kana KCB, na nĩ mũsyĩnĩ wa Kitui. Na mũsyĩnĩ wa vandũ vetawa Tala tũitaa kĩla mũthenya. Tala twĩ mũsyĩnĩ wa Tala vakuvĩ na Flavors Restaurant, katikati wa Toto na Eastmart. Twĩ vau kũsianĩsya na Orex Petrol Station na Matuu nĩ kĩla mũthenya vau vakuvĩ na Kinatwa Sacco Booking. Na paya Mombasa twĩ Mwembe vakuvĩ na KCB Mwembe Tayari, na mũsyĩnĩ wa Emali nĩ Bus Park kĩwanzanĩ ĩtina wa Naikana Booking. Ovisi namba 69. Maovisi asu mavingũĩtwe kwakya kuma saa 2 mpaka saa 12. Nĩ namba sya simũ ila ũtonya ũkũna in case ũwe nĩ kana woswe nĩ 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722100900. Namba ĩla ĩngĩ ya kũkũnwa nĩ 0788442255. Namba isu nĩ 0788442255, na ĩndĩ namba ya SMS na WhatsApp nĩ 0710990088. Namba isu kuo nasoma, o isu kwona syĩvĩtĩte vĩthĩo wa kĩo kyaku, nĩsyo namba sya clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Ve mũndũ ngwona ekũlĩtye ĩũlũ wa thĩna wa kavoo, acidity, na, you know, H. pylori, H. pylori, ndĩsĩ kana ĩwĩtaa. Ta thĩna wa acid, thĩna wa H. pylori bacteria, na thĩna wa kavoo kana ulcers. Itau sya nda syĩ na andũ aingĩ, na nĩwĩsĩ matukũ aa kwĩna depression, andũ maũvindĩĩsya mũno. Ĩla wavindĩĩsya mũno, nĩwambĩaa kwĩw'a kĩw'ũ kĩitĩka ĩvu, na nĩkyo kĩetae thĩna ũsu wa acid ĩsu, na nĩsababishaa mũno thĩna wa kavoo. Kwĩw'aa ũyũngwĩwa, kana wĩw'aa ĩvu yaku yakanĩte mwaki kana ĩ ĩvyũ. Ve andũ makilyaa maya malĩu mana makakwata thĩna. Ũsu nĩ thĩna ũngĩ ũkanasya na thĩna ũla tũkwasya nĩ wa indigestion na problems ila tũkwasya nĩ sya bacteria ĩno yetae mathĩna ĩvunĩ kwaku. Ve mũndũ wĩthĩtwe na itau kwa kĩlungu kĩasa na atũmĩa ndawa mũno, lakini ndaatetheka. Nĩna ndawa nzeo sya mĩtĩ ila tũseũvĩtye twĩtũmĩa herbs na andũ makavikĩa kwitũmĩa na mavikĩa ũtetheka. Kũu, etha wĩna ulcers ya ĩvinda yaasa, wekeesya nĩvikĩa vandũ ũketha mũndũ ũsu etavĩka nthakame, eikyoke nthakame, kana ndekwĩka kyoo, kana aya lĩu wake ndũ digest ũndũ vaĩlĩte. Kũu, thoka Rafiki Herbal Clinic ũtetheke. Tofauti ya pressure na sukali. Pressure nĩ wa ngoo na ũkanasya na kwĩwa mũtwe, kwĩ kyongo kya ũkĩkĩlĩtu na ngoo ĩkũna mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Pulse rates ĩthaa ilĩ ata? Na ngoo ya mũndũ, normal pressure ĩthaa 120 over 80. Isu nĩ diastolic na systolic. Na nĩtũwonete aingĩ mena problem wa pulse rate kana ngoo ĩkũna mĩtũkĩ. Normal, ngoo yaĩle kũna 72 times per minute, lakini wĩthĩaa mũndũ ngoo yake ĩkũnĩte kũya na 150, nĩ kũmaanisha kana ena thĩna wa pressure. Nĩtũkũita thĩna wa pressure kwa nzĩa ila syaĩlĩte, na pressure nĩ kũna stroke, mũndũ akw'e ngalĩko ĩmwe, akaanda ngalĩko ĩmwe, kw'oko ũketha kwĩna vinya kana kũũ kwĩna vinya, na pressure ĩngĩ nĩyalelasya mũtwe mũno, kwĩtĩka ndwanda yu tea mana, wakoma ũketha ndũkwata too, na nĩtũitaa nesa ũndũ vaĩlĩte. Sukali nĩ ũwau wa diabetes, naw'o ũwau wa sukali nĩ wetawa nĩ thĩna wa insulin kwĩtha ĩtothũkũma ũndũ vaĩlĩte, kana ndĩũ produce, ndĩkwĩtha ĩ produce well enough ĩtonya kũtetheesya kũ convert sukali waku nthakamenĩ. Kĩla kĩngĩ twonete nĩ andũ makĩthwa na sukali nĩmakwatawa symptoms sya woni mwingĩ wa kĩw'ũ, nzaa ĩtothela, mwĩĩ kwĩtha wĩthovika, wende na ũya, wende omosa, na mwĩĩ waku ndwĩna vinya. Nĩ ũtonya kwona mũndũ ayaa metho nĩ sukali, na kĩngĩ nĩ kuma kĩla ĩvinda kana kũnyw'a kĩw'ũ kwa wingĩ. Sukali nĩwĩw'aa needle like kuwa wĩtonyangwa syaa sya moko, sya maaũ, kĩla vandũ vonthe, na ũkĩtha mwĩĩ waku wetalĩkanga. Asu nĩ mathĩna ma sukali. Asante, na ĩndĩ nenda tambe kũsũngĩa amwe ngwona mayanzi kana mena iw'e ndambũka yaku, na nĩyo ngwenda itwamba ũnengelelye mwendwa mũsyaĩĩsya witũ ndambũka yaku ya ũndũ ũvangĩthĩtye kwambĩa ũnĩ nĩ matukũ 22 ma mwei wa 11. Thank you. Ndambũka itũ ilye ta ũũ, ũmũnthĩ nĩ matukũ 21 twatinda mũsyĩnĩ wa Machakos, na twĩ vakuvĩ na Rafi Supermarket, vakuvĩ na Cooperative Bank, welekele ndũnyũ ya mboka. Na mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ matukũ 22, ngatindĩla kũndũ kwĩtawa Mũtomo. Andũ ma Mũtomo, Kitui South, kũũya ngalĩko sya area ya kwĩtawa Chango, andũ ma vo, ngalĩko ma kũya Mathima, andũ ma ngalĩko sya kwĩtawa ata kũya kwa Na nĩngũtwaa Mũtomo. Ti andũ ma Mũtomo, na nĩ kwa ma Mũtha. Andũ ma Mũtha nĩmendete. Nĩngũmũthokya vaa kwa Syanda. Ũnĩ. Na kuma Syũngũnĩ. Wambua. Ĩĩ, kũu nĩ kwitũ, nĩ kwitũ, nĩ kwitũ, kũu kwa mbaa mama. Nĩasya nĩtũitaa nesa na ũka Mũtomo mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ũ Doctor Mwĩthya aketha Mũtomo, andũ mekangaa Kyatune, kũũya ngalĩko sya Uai, ũkatũkomane na kũya ngalĩko sya Chwani. Tũkethĩa tũkĩita vaa kwa Francis Syanda, ĩtina wa Furajan Supermarket. O vaa vongamaa tũ Probox twa kũthi Mũtha, nĩvo ngetha ngĩitia ũnĩ. Na ĩngĩ Mũlolongo, wĩlika The Radio Hotel kana Automat, twĩ vu nthĩ ground floor. Katĩkatĩ wa fridge isi ilĩ sya soda kana nduka ilĩ, Elegadi na ĩno ĩtawa Trekea, likĩla vu katĩkatĩ, tũthengeanĩe vau na kinyozi kĩla kĩ vau nthĩ, twĩ vu ground floor. Na Saturday ĩngĩ twĩthĩawa Kambu, ĩtina wa Kanzi Supermarket. Na tu mũthenyanĩ wa Monday, mũthenyanĩ wa Monday tũkethĩa matukũ 24, ngethĩa tũkĩitia mũsyĩnĩ wa Makĩndũ, tũkethĩa tũkĩitia mũsyĩnĩ wa Makĩndũ, na tũkĩita Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors. Kũsianĩsya na Mumbuni Driving School, nĩ vaa vakuvĩ na Total Petrol Station, ũkawĩthĩa police post, na ũkĩthĩa vaa kwangĩ twĩ vau. Matukũ 24, tũkethĩa Monday. Thoka vu wĩthwe nĩwakwata witi mũseo na witi wa kwĩkĩka. Wa kelĩ tũkethĩa matukũ 25, tũkethĩa mũsyĩnĩ wa Kathonzweni. Kathonzweni hotelinĩ wa Ngomeni, kana vaa vetawa Wind Shakers Den. Kũsianĩsya na Posta, kana kũsianĩsya na Ngomeni, na hotelinĩ wa Kilome, nĩ mũsyĩnĩ wa Kathonzweni. Matukũ 25. Matukũ 26 tũkethĩa, matukũ 25 ĩngĩ tũkethĩa Mombasa. Mombasa twĩthĩaa Mwembe, vaa KCB Mwembe tayari, kũsianĩsya na KCB, kana Naivas ya Mwembe vakuvĩ na Total. Likĩla vau, ũke na kwa Ship Road. Wangie vaya, Aislasi twĩ vau, Feli Furnitures, vu ĩũlũ. Na wa mũthenyanĩ wa katatũ, tũkethĩa matukũ 26, na ngethĩa ngĩitia Matiliku kwa Kĩng'ũtĩ. Vaa Champion Inn, mataanĩsyo ma Ndovea kana Kyangwasi na Kĩlili, nĩ vau tũkethĩa tũkĩitia vu kwa Kyangwasi, ĩtawa Champion Inn. Matukũ 27, tũkethĩa mũsyĩnĩ, tũkethĩa wa kana, tũkethĩa mũsyĩnĩ wa Kibwezi. Matukũ 27, ngethĩa Kibwezi, vaa vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Nĩ Doctor Mwĩthya wa kana wa matukũ 27, Doctor Mwĩthya aketha Kibwezi, ũkangũite ndakĩtalĩ akethĩa Kibwezi e mwene, na nĩ kũsianĩsya na My Chemist. Na mũthenyanĩ wa katano tũkethĩa matukũ 28, mũthenyanĩ wa katano matukũ 28, ngethĩa ngĩitia mũsyĩnĩ wa Wote. Wĩlika malikiti ya mboka katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel. Na matukũ 29 ngethĩa Kambu, ĩtina wa Kanzi Supermarket. Na ĩtukũ ĩmwe ya December, new month, ngethĩa mũsyĩnĩ wa, ĩtukũ ĩmwe tũkethĩa Kabati vaa kwa Canon tu. Matukũ elĩ tũkethĩa Tala vaa vakuvĩ na Flavors Restaurant. Matukũ atatũ ngethĩa Matuu vaa vakuvĩ na Kinatwa Sacco Booking. Matukũ ana, kiliniki kya matukũ ana, tũkethĩa Mũlolongo vakuvĩ na 3D Hotel. Vaa vakuvĩ na 3D Hotel. Na matukũ atano twĩsyokethya ĩngĩ vaa twatinda ũmũnthĩ mũsyĩnĩ wa Masaku vakuvĩ na Rafi Supermarket. Namba syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku, namba isu waikũna, wĩthĩa wĩkũlya ĩ, kethĩa wĩ Tala kwa ngelekany'o, kana twasye wĩ Matuu, nũmanya vala wĩ, na ethĩa wĩ vandũ ta Mĩtambonĩ, ndakĩtalĩ ũkwĩa ũka mũsyĩnĩ wa Masaku Town. Kwoou osa namba isu syĩ vau, ethĩa ndũnew'a tũiweta vala wĩ, ũkũnĩe ndakĩtalĩ, na nũkũvikĩĩa na kũũtaa kana kũũnenga advice ya vala waĩlĩte kũvika, nĩ kana ũkwate ũiiti mũseo. 0722100900. Namba isu nĩ 0722 100 900, kana 0788442255. Na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ya ndakĩtalĩ ũtonya kũtũmĩa nayo nĩ 0710990088. Isu nĩ namba sya clinic ya Rafiki Herbal Clinic. Ukipotea, usiogope, piga simu, uulize, "Niko hapa Rafi Mart, ni wapi?" Uko Kitui, niko Muli Mall, ni shop number, piga hizo namba zote. Aya, na nũvikĩa. Ona ĩla wĩ free, wesa kwĩsĩla vandũ ve vakuvĩ na ndakĩtalĩ. Ĩsĩla ũmũkethye, ũsisye pressure yaku, pressure nĩ kũsiswa nĩ mana, ũsisye sukali waku, you know, you should always check. Thank you. Na ĩndĩ nendaa twose makũlyo elĩ atatũ, na makatwala ngona malikĩte vaa makũlĩtye ĩũlũ wa ndambũka isu, ni kama tutarudia. Ĩndĩ ve mũndũ ethĩa nakũlya kana nĩwĩtaa mathĩna ma allergy, mũndũ ũtesaa nyama, kana aya protein aimbĩwa. Ĩĩ, nĩtũitaa thĩna wa allergy ya ũkũndũka kana allergy ya protein, waya matumbĩ kana waya nyama, nũmawa nĩ makũndũ, kũmavilita, nĩtũitaa. Tũmĩaa ndawa sya mĩtĩ ila tũvulanĩtye kwa ũseo mũnene na wavikĩa ũtetheka. Na ĩndĩ tũmwe nenda wambe kũneenea mĩtũkĩ mĩtũkĩ nũndũ wa masaa maitũ, infections. Infection nĩ kũtemwa nĩ maumo kana thĩna wa ũwau wa mĩtambonĩ, mũndũ akĩthũa kana ayumwa nĩ kĩko, kana ũitemwa nĩ maumo maku ĩla wathi kuma, kana kumanga mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Ve andũ makwatawa nĩ kumwa nĩ kĩko kiũ kana kĩna mlenda mlenda, kana ve andũ makwatawa nĩ problem ya period kwĩtha itekũka nesa. Asu nĩ mathĩna makonetye thĩna wa infection, na ve na andũ angĩ makwatawa nĩ thĩna wa UTI, ĩla tũmĩtaa STD, kana ĩla tũmĩtaa STI infection. Ve UTI, urinary tract infection, ve sexual transmitted diseases, isu nĩ STDs, na ve ila tũsyĩtaa fungal infections, kwĩthwa na kumwa nĩ kĩko kana candidiasis. Kĩko kyonthe nĩ kya mĩtambonĩ, na ve andũ makwataa kua kyalya ĩla mũndũ ũkwona na mwendo wake kana ũkumwa nĩ nthakame. Thĩna isu nasyo nĩnĩthĩnĩkĩaa. Aya, ve mũndũ ethĩa nĩakũlya kama ni kawaida mwanamke kuwa anaumwa na cramps hata kabla damu yake haijaanza kufika. Kawaida, nĩũtonya kwĩthĩwa na thĩna wa ĩvu, ĩna ũwau, PID, kana ena thĩna wa ũwau wa kĩko, kana mĩkiva ĩvuvĩte kana ĩvingĩte, kana ũketha wĩna mathĩna ma infection. Ĩĩ. Ndĩ nake ũla ũkwasya ena thĩna wa periods kũka syĩna woo mũno vyũ. Ĩĩ, yũka wĩna cramps, wĩna abdominal pains, kana wĩna thĩna wa kwalũla kĩnyunyu, mathĩna asu nĩtwĩthaa twĩthĩnĩkĩa nesa, na period yũka sivĩtũkanĩte mĩthenya, kana kũka kaingĩ, kana kũka ivĩtũkanĩte, kana thĩna wa hormones. Ve thĩna twĩtaa wa hormonal imbalance, kana endometriosis, kana thĩna wa gyno. Na ve ũngĩ kwona akũlilye simũnĩ yakwa thĩna wa low libido. Nĩmũtethasya ndakĩtalĩ. Asya ngalĩ yake nĩ ũsukuma. Twĩasya kana twĩna ndawa nzeo ila naumisye mũingo mĩtũkĩ, na ndawa sya India, China, na ndawa sya Malaysia, na ndawa sya va Kenya tũseũvĩtye, na syĩna ũstadi mũseo mũno kwa kwĩkĩthya nĩtwavosya ũthĩna na twasya kiini nĩ wapi. Pressure nĩyetae thĩna ũsu na sukali, na kĩla kĩngĩ depression, na mĩĩle yaku nĩwaĩle ũsisya ũndũ ĩilyĩ, na infection kana ma mĩtambonĩ nĩmachangĩaa aũme kũkwata mathĩna aa ma kwĩtha mũndũ ũsu ali yake ti ali, na nĩngũita nesa. Aya, director wakwa nĩw'embea masaa maitũ masembete mũno, nenda ndatĩka ila itialĩtye, ũtũnengelelye ndambũka yaku ĩngĩ kwa mũndũ ũtonya kwĩthĩa evĩtĩtwe. Naku ndũkavĩtwe ĩngĩ mũndũ mũsyaĩĩsya. Ndambũka itũ ĩthĩte ũũ mũthenyanĩ wa ũnĩ, twasya matukũ 22, tũkethĩa Mũtomo kwa Francis Syanda ĩtina wa Frajan Supermarket, na tũkĩita Mũlolongo. Mũlolongo nĩ vaa wĩlika 3D Hotel. Na mũthenyanĩ wa Monday, tũkethĩa matukũ 24, tũkaita Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, kana vaa kwa Skygo ĩtina wa mũsikiti, na tũsianĩsye na Mumbuni Driving School. Mũthenya wa kelĩ, matukũ 25, tũkethĩa tũkĩitĩa Mombasa Mwembe, tũsianĩsye na KCB Mwembe Tayari, na tũkĩita Kathonzweni, ũtelinĩ wa Ngomeni, nduka namba 3. Matukũ 26 tũkethĩa Matiliku kwa King'uti, Champion Inn, matanĩsyo ma Kilili na Kyangwasi. Na wakana wa matukũ 27 tũkethĩa Kibwezi, tũkethĩa Kibwezi, vava kwĩna kwa Chula sivitalĩ. Nĩ vava kwĩna kwa Chula sivitalĩ. Friday, matukũ 28, ngethĩa Wote, wĩlika malikiti ya mboka katikati wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel. Na matukũ 29 tũkethĩa Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket. Monday ya ĩtukũ ĩmwe tũkethĩa Kabati vaa kwa Kanondu ĩtina wa ATM ya Equity. Kabati nĩ ĩtukũ 1 ya December. Matukũ 2 ma December tũkethĩa Tala vaa vakuvĩ na Flavors Restaurant katikati wa Toto na Eastmart. Matukũ 3 tũkethĩa tũkĩitĩa Matuu vaa kwa Kinatwa Sacco Booking. Na matukũ 4 tũkĩitĩa Mũlolongo vakuvĩ na 3D Hotel. Vaa vakuvĩ na 3D Hotel, wakana wa matukũ 4, ninyie mwene ngethĩa Mũlolongo ũkatũkomane ngũite. Na wakatano wa matukũ 5 twĩsyokethya ĩngĩ vaa twatinda ũmũnthĩ Machakos, na nĩ kũthengeethya na Cooperative Bank kana Rafi Supermarket. Thank you. Ve ĩkũlyo ngwenda kũkũlya, na nenda kũkũlya ngwĩthĩa twĩna iliniki mbingĩ, Na kĩla mũndũ no ũkũtatĩthya ũiiti wake, lakini nyie ngakũlw'a nasya ũiiti wa Rafiki Herbal Clinic nĩw'o mũseo na nĩw'o mũĩkĩĩku. Lakini eka ndikethĩe inyie ngweta, eka ndakĩtalĩ ũtavye, kwa nini tuchague Rafiki Herbal Clinic? Kĩndũ kya mbee kĩla kĩtuma ũsakũa Rafiki Herbal Clinic nĩ kya ndakĩtalĩ ũmwĩsĩ Ngai. Kĩndũ kya mbee nĩ kĩu. Kya kelĩ nĩ kĩliniki kĩtwe mĩsinginĩ ya Ngai, na nĩ kĩliniki kĩkĩte kĩsomo kya maũndũ makonetye research na maũndũ ma anatomy na maũndũ ma pharmacology na pharmacognosy. Isu nĩ ũkunĩkĩli wa maũndũ ma ndawa. Kũu twĩ lab sitũ, na kĩla kĩngĩ tũnenganae ndawa sikwĩkĩthya nĩsyũvosya. Kadi nĩ 500, kwona ndakĩtalĩ nĩ mana, kũthimwa nĩ mana. Na iliniki sitũ nĩ permanent, twĩ temporal. Twĩ kũu maemanĩ, twĩ kũu lelũnĩ, twĩ kũu ngalĩnĩ, tũmanĩte ũka masivitalĩnĩ maitũ. Twĩ na mashini sya kĩ-ũmũnthĩ sya ũthima, na twĩ nthĩnĩ wa website. Vandũ ũtonya kwĩthĩa, ũtonya kwona ndakĩtalĩ wamanya nĩwe ũũ, na ũtonya mũkwatya va. Na kĩla kĩngĩ ũseo wa Rafiki Herbal Clinic, nĩmakũtũmĩa ndawa ona wĩ vaasa. Nĩtonya kũtũmĩa ndawa ona wĩ Lamu, nĩtonya kũtũmĩa ndawa wĩ Mpeketoni, wĩ ngalĩko sya Wajir, ngalĩko sya kũũya Western. Vai vandũ tũtatũmaa ndawa sitũ mpaka nthĩ sya nza. Osya tambia ũke Rafiki Herbal Clinic, na twĩthĩa twĩsĩ nesa watũmĩa ndawa sitũ nĩsyũvosya maũũ ala methĩtwe. Vai ũseo ũvĩtũkĩte ũsu. Ama nĩ aje? Na ĩndĩ ethĩa wĩw'a ta ũvinĩwe, wavika, ĩelesye vala ve ndakĩtalĩ. Na nũkũvanga, avanga andũ make onthe, nũndũ wasya we nĩ mũsyai wa aingĩ, wa syana, mũika, iveti, na atumĩa. Nĩ kana kwĩkĩĩthya kana aĩ nĩwatetheka we wĩ vau wĩ na kyalya, kũu ndũkanyw'e painkiller. Enda nthĩnĩ wa kliniki kĩla kĩ vakuvĩ kya Rafiki Herbal Clinic, ũitwe, ũkwate ũiiti mũseo, ũtawe, kana ũisw'e. Ndakĩtalĩ ona nũkũsyaasya ũu, based on experience ĩla wĩ nayo ya myaka mingĩ, akakwĩa, "Hii inaweza kuwa kitu fulani," lakini ayamba kũthima nĩ kana kwĩkĩĩthya kana kĩla ũkwona nĩ kya ũw'o. Asu nĩ moseo ma kliniki kya Rafiki Herbal Clinic. Nĩ kliniki ĩla ĩtongoetye kwa ũiiti mũseo, na ala matambũkĩte vo mayaaĩthĩa na nzika. Twasya nthĩnĩ wa kliniki kya Rafiki Herbal Clinic twĩkaa kũita. Nake Ngai aivosya. Alafu ndiũkwĩa atĩ, nũndũ nĩ ũmwe katĩ wa awau ma clinic kya Rafiki, choose Rafiki Herbal Clinic, good health. Mũno nũndũ wa kũka, wa kũtũsomethesya andũ maitũ na wa kũtũnenga maũndũ maseo makonetye ũiiti. Nĩtawa Sally Shabeti wa Mbua. Ĩno nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba.